Adlaw nga Domingo sa buntag alas 8 kapin kung kulang pizza 8 sa bulan sa Hunyo 2025 ginaog na ang iyang patay lawas sa panimalay ni Agnes ug siya pagadad-on na didto sa simbahan sa Liloan. Subo man nga palandungon pero mao gyud ni ang pinakaangay nga buhaton sa usa ka paghuman og misa guys, sunod na ang blessing sa yang patayng lawas. Wala na nako video guys, hindi ko gustong hilak palayo ra jud ko ana guys na sa likod. So dayon pagkahuman og blessings ni adto na dayon mi dito sa interior sa Tayaman guys. So mauna ang among convo guys, no, dili kay na ako ma-picture out ang mga sakyanan nga nagsunod kay motor nga lisod kaayo guys. As a vlogger, ikaw pa ang photographer, ikaw pa ang choreographer, so sabta na lang ninyo guys, no. So paingon nga na guys sa Tayaman cemetery. So dako kayo kalainan sa una guys, sa unang panahon ug karon nga panahon, no. Sa unang panahon guys, mangibaklay kita mi magsunod sa kuan, magsunod sa truck or magsunod sa lungon nga gidayungan, no. Pero karon kuha na kaayo guys, sakyanan na. Wala na igabaklay guys, bisan sa among dapit dito sa bukid, sakyanan na jud guys. Ang taon di na magkalisod-lisod og baklay ba guys. Dili para sa una nga, dili rapod pa kayo tabok pagsuga, tabok pagsuba gapasan pa adtong kuan, no, lungon. Lahi na gid kaayo ang kalainan ron guys, no, murag moderno na gid ang kuan. So kanang naang murag dili ra kaayo ta muagi og kasakit bas, kasakit kay kuan haruhay man ang pagsakay, no. Dili parehas atong manggibaklay imong singot mutulo then imong kasing-kasing gasakit pa imong ulo, imong utok di pa nimo mabalansi kung kay gasago lang imong kaguol, kasakit ug kakapoy, no, sa pagkuan paghatod sa lubnganan. Pero karon guys, no, kuan na kaayo guys, kanang lahi na jud kay kalainan, no. Bisan unsa na sakyan, no, para lang makaabot dito sa cemetery, dili na mag-ingon nga magbaklay, no, dili na kayo lisod. So sayo na lang jud ang pagdawat sa atong igsuon nga kuan na kanang may pahulay na kay bisan unsaon na to baliktad guys, dili na jud na mabuhi ang atong igsuon nga nakabsan na sa kinabuhi. Dili na nato mabalik ang panahon guys. Mao na nga ibutang na lang nato sa atong dughan ang mga memories, mga kaagi nga ato ang naagian guys. Dili na nato na pa sakitan pa atong dughan, no. Ato na lang jung dawaton ang tanan nga nahitabo sa atong kinabuhi kay ang tao diha man jud paingon, no, pero kuan lang naguna lang sila nato. So gahinay-hinay ra biya mi pud og padagan ana guys, igasunod ra lagi mi pud anang kuan naggisakyan sa iyahang patay nga lawas. Gasunod ra mi guys, manang gahinay-hinay ra jud mi og mao to nga naka-vlog pud kuan guys. Gamay ra gud guys, as kuan ra gud memories ra gud guys. Dayon pasensya na mo guys kay dili man jud ko ingon nga real vlogger. Dinood vlogger ko sa YouTube, pero basta kapoy kuan kayo guys, kapoy kay nang mag-vlogger. Ikaw tanan video, ikaw mag-choreo, ikaw mag-edit, basta na tanan guys, no. Nya wala pa kay klaro nga kita andri sa kuan FB. Dili na ni ingon nga vlog guys, present lang ni nga as a memories, remembrance sa mga kaagi gud sa kinabuhi. Kay kung imog yung tugkaron guys nga mag-vlog ka, sus
matuyok na imong utok ug huna-huna guys, kanus pa ka mo kita diri sa Facebook. So umain nang mag-vlog ka nga wala sa huna-huna, wala sa kanang mind, wala sa nimo gihuna-huna kung maka-earn ba ka or makaunsa ba ka diha. But at least nag-video ka sa imong mga memories, fast memories, ug sa imong mga maagian, mga kasakit ug mga kalipay guys. Basta nakakuha ka og kanang naang memories nga mga video guys. Ingon ana ra gud guys, ka simple. Og dihang dapita guys, naabot na mi diha sa cemetery sa Tiaman guys. O mauna ang nanguban guys or naghatod. No? Salamat sa side sa akong mama, side sa Rodrigo, side sa Istariha guys. Ug salamat sa mga tao nga ningduyog sa ilang among kasubaanan ug sa ilang mga kasubaanan guys sa Rodrigo, Istariha. Tsada man jud palandungon guys sa panahon sa kasub-anan nga makigduyog jud ang imong mga silingan, ang imong mga parinti, ang imong mga kagupa ba guys. Tungod kay diha sa lisod mas maayo jud ang magtinabangay. Tanawa gud guys, samot na ang pagkuha sa lungon diha sa sakyanan guys, vertical lisod. Wala na ako mabidyohi guys kay mo lagi na ya kay kog lihok guys, nagdugay-dugay jud kog angat. To guys nga gitabangan guys, lami jud kaayo ang magtinabangay guys, kay dali ra jud kaayo ang trabaho. Yung paghuman na mo ana guys ug kuan sakto pod guys kay ni ulan, no igo ra jud mi gipahuman og kanang na ang masa sa kuan niya guys. Paghuman ana pirti da yung bunok sa ulan guys. Mauna to nga dali-dali na dayon mi og panguli guys, no, sa balay nila na Agnes, no, kay pirti gid kakusog sa ulan guys. Niya pirti na kung pangita sa kumbana ana guys, kay nagdayong man to sa lunggon day nawala man guys. Kay maoda ito kay nagdayday sa lugsong kay kuan di ay naada ay ulan. Niya what is Bilar biya to siya, no, Bilar siya dayon. Mo to nga kuan nagbala jud kog aninaw asa kato siya na padulong. So naara man dai siya didto ni balik paghuman dai niya og hatod, no, ni balik dai siya didto dayon. Salamat pud taon sa akong husband kay nakigduyog pud siya nako ba bisan tuod. Sige mig mura mig iring og iro pero napid siya pangilab usag-usa. No, mao na jud ni ang part nga sakit kaayo, no, kay kuan na ba katapusan na nimong lantaw sa imong igsuon nga kuan na tabunan na nasa langob, no. Pero aswat ang English na pud ani sa akong gikaingon, no, dawaton jud nato ang kuan panghitabo kay ing ana man jud ang tao, dili man jud nato kalikayan, no, bisan dili ta mosugot nga mo biya na siya, wa jud tay mahimo kay pagbuot man sa Ginoo nga maunay mahitabo sa iyang kinabuhi o sa atong kinabuhi, no. Diha man jud ta paingon tanan, no? Nagkataon lang nga nag-una sila nato. So kita mintras nga buhi pa ta ato silang iampo nga unta padayunon sila sa gingharian sa Ginoo, kay sa ilang pagpanaw ang ilang giasahan ang ila ra pud nga gibiyaan, no, nga ang mga pag-ampo kanunay mga pamisa, no, panahon sa pagsaulog sa mga patay, no. Ubay-ubay jud mi diha guys nga nakasaksi sa pagtabon sa iyahang katapusang higayon guys. Wala na jud mi mahimo guys. Mao na jud ni ang katapusan namong lantaw sa among igsuon. Nganing panaw na sa laing kalibutan. Padayon sa imong pagpanaw jud. Ayaw kabalaka namo diri. Kay maning kamot mo pud mi sa among kaugalingon nung mabuhi pa mi. Kay bisan gipit krisis sa kalibutan, naaman siya pamaagi ang ihatag ang Ginoo aron masulbad ang atong
mga kapait kalisdanan ug mga kaguol.